Technoplanète. Information claire et nette. مرحبا بكم في كوكب التقنية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي تكنوبلايت، حياكم الله أينما كنتم. إن شاء الله في هذا البودكاست غادي نشوفوا كيفاش ممكن أجوتيو لومبرانت ديجيتال عندنا في سامسونج أو في الهواتف اللي كتدعم هذه الخدمة هذه، أي الهواتف اللي فيها مستشعر البصمة أو الكابتور دومبرانت. إن شاء الله في هذا البودكاست غادي نشوفوا بالتفصيل الطريقة ديال إضافة البصمة باش هكا كيمكننا نزيدوا من الامان ديال الهاتف ديالنا. ان شاء الله غادي نديروا استعراض في هاتف سامسونج فيه اندرويد اصدار اوريو. Messager. Mes fichiers. نمشيو للبارامتر. Paramètres. Rechercher. Zone. Écran de verrouillage. Mode de déverrouillage. Style d'horloge. ونبالايو حتى المود دو ديفيروياج. Application. Écran de verrouillage. Mode de déverrouillage. Style d'horloge. هادي كندخلوا ليها. Remonter d'un niveau. Bouton. Écran de Rechercher. Mode de déverrouillage. Glissement. ونمشيو حتى المود دو ديفيروياج غليسمون، ندخلوا ليها. Remonter d'un niveau. Bouton. ونمشي حتى Empreinte. Empreinte. Désactiver. Bouton. امبرانت كنلقاوها ديزاكتيفي، ديروا لها اكتيفي. Écran de verrouillage. Désactivé. Configuration de la sécurité des empreintes. فعلى بركة الله دابا نبداو في الكونفيغوراسيون. Pour utiliser vos empreintes pour déverrouiller votre téléphone ou pour confirmer votre identité dans les applications, vous devez 1. Définir un verrouillage d'écran sécurisé. 2. Ajouter au moins une empreinte. Continuer. نمشيو Bouton. لكونتينيي. Ajouter une empreinte. Remonter d'un niveau. Bouton. Définir un verrouillage d'écran sécurisé. Définissez un type de verrouillage d'écran sécurisé, modèle, code PIN ou mot de passe, avant d'enregistrer vos empreintes. Ne l'oubliez pas, vous en aurez besoin pour déverrouiller votre téléphone après son redémarrage, de manière occasionnelle, pour vous assurer que votre téléphone est sécurisé. Modèle, sécurité. انا عطانا Définir un verrouillage d'écran sécurisé. Remonter d'un niveau. الموديل Bouton. سيكوريتي بيان سور قبل من لومبرانت، يعني اما دير كود بين ولا مود باس ولا Modèle, sécurité moyenne. Définissez un type de code PIN, modèle, ولا sécurité moyenne. موديل سيكوريتي موين، وكاين كود Code بان PIN, mot de passe, ومود sécurité باس. الا maximale. بغيتو دير شي مود باس اللي يكون طويل، بيان سور الكود بان كيكون فيه غير 4 ديال الارقام. هما تيديروا هاد المساله هادي باش في حاله ما الا ما خدماتش البصمه او لا كانوا الاصابع ديالك فاسقين ولا شي حاجه، شي مرات ما كدوش البصمه، فكيعطيك انك تفتح بالكود بان ولا بالمود باس. انا نديرها كود بان. Code PIN, sécurité. Modification en cours, Ah, mot de passe, de- zone 1, annulé, 1, الكود بان plus, فيه 4 الارقام. 6, 9, 9, 1, plus. Appuyez sur continuer, modifier, cocher, annuler, continuer, ونمشي حتى bouton. لكونتينيي. Entrez de nouveau le code PIN pour le confirmer. نعاود ندخل الكود بان باش نكونفيرمي. 9, 9, plus 1. Caractère 4, fin de champ. Le code PIN a été défini comme type de verrouillage d'écran. Analyse de votre empreinte, ajoutez une empreinte. الكود بان. ودابا قلنا باش نديرو نحطو صبعنا في الكابتور دومبرانت باش هكا يبدا يتعرف على البصمه ديال الاصبع ديالنا. فانا غادي ندير السبابه ديال اليد اليمنى. 4% ont été atteints. Décollez votre 9% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. فوق مستشعر البصمه. 14% ont été جا atteints. عندي تحت من Décollez votre doigt الكاميرا، du capteur d'empreinte. هو تيبقى يقرا البورسونتاج. انا غير كنديكولي غير بشي Pour obtenir les شويه. meilleurs résultats, déplacez légèrement votre doigt vers le haut ou le bas entre chaque tentative. 20% ont été atteints. انا كنقلب Décollez votre doigt du capteur فوق d'empreinte. لتحت الجناب. 24% ont été atteints. Décollez votre doigt. 29% ont été atteints. نحاول Décollez نوصل votre doigt du حتى capteur d'empreinte. 100%. 29% ont été atteints. Pour obtenir les meilleurs résultats, déplacez légèrement votre doigt vers le haut ou le bas entre chaque tentative. OK. OK. Bouton. نديرو هاد اوكي هادي ونكملو. Analyse de votre empreinte.
Pour obtenir les meilleurs résultats, déplacez légèrement votre 34%. Votre doigt doit couvrir entièrement le capteur. Pour obtenir les meilleurs résultats, déplacez légèrement 40% ont été atteints. Pour obtenir 44% ont été atteints. Décollez votre doigt. 49% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. Oui, بشوية. 54% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. 60% ont été atteints. Décollez votre doigt doit couvrir entièrement le capteur. Pour obtenir les meilleurs résultats, 64% ont été atteints. 69% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. 74% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. 80% ont été atteints. ندير واحد كونتينيي ملي كيوصل Analyse de 80% fait pivot. Continuez. كيوصل ديما ل 80% 85% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. ترجع صبعك 90% ont été atteints. Décollez votre doigt du 95% ont été atteints. 100% ont été atteints. Empreinte ajoutée. Ajoutez une autre empreinte. هاهي اجوتات هاد لومبرانت هادي كيمكننا نديرو بزاف ديال الاصابع فنحاول انا ندير غير جوج Empreinte ajoutée. اصبع في اليد اليمنى واصبع في اليد اليسرى Ajouter, bouton. Empreinte ajoutée. Ajouter, انا bouton. نعاود ندير اجوتي Terminer, وإلا بغيت bouton. نخلي غير هاد الاصبع هذا صافي وبغيت نكونفيرمي ندير تيرميني انا بيان سور غنعاود ندير اجوتي Ajouter, bouton. هاني دابا غادي نعاود نحط صبعي السبابه ديال اليد اليسرى 4% ont été atteints. 9% ont été atteints. 14% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. 20% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur. 24% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. هو تيبقى يقرا لنا البورسونتاج Pour obtenir les meilleurs résultats, déplacez légèrement votre doigt vers le haut. 29% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. 40% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. 44% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. كنوصلوا ل 100% 49%, 54% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. 60% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. كياخذ البصمات او كياخذ البصمه ديال 64% ont été, 69% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. 74% ont été, 80% ont été atteints. هنا يطلع لنا واحد كونتيني نحاولوا نديروها Continuez. ونعاودو نكملوا 85% ont été atteints. 90% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. 95% ont été atteints. Décollez votre doigt du capteur d'empreinte. بقى لنا والو 100% ont été atteints. Empreinte ajoutée. Ajoutez une autre empreinte. وهكذا كنكونوا اجوتينا الاصبع الثاني في لا باز دو دوني ديال لومبرانت ديجيتال Empreinte ajoutée. فنكتفي هكا Ajoutez. كيمكن Bouton. لكم تزيدوا شي اصبع اخرى الا بغيتو بيان سور Terminé. Ajouter une autre empreinte. Terminé. انا Bouton. ندير دابا تيرميني Écran de verrouillage. Activé. Bouton. صافو بهذا كتكون لومبرانت ديالي درت لا هي ولا الكود بين فانا نحاول Application récente. Bouton. فنحاول نس التليفون ديالي هاو دابا راه تغلق فنحاول الا بركه وحده على باش نديفيرو داك البوطون ديال الديفيروياج اللي كتجي في الجنب Téléphone. Bouton. يخرجنا في هاد 21h32. Mardi 15 janvier. اللي فيها ساعه ولا داطو Téléphone. تليفون Utilisez l'entrée. Caméra. Utilisez l'entrée. Caméra. Système endroit. 21h20. فنحاول Caméra. نجلسي Bouton. بالدوم من التحت للفوق الا بغيت المود Utilisez باس l'empreinte digitale ou entrez le ندير code. المود Votre نبداو code ندير contient au moins 4 chiffres. Sélectionnez. الكود Zone بين. d'édition. أنا Déverrouillage نحاول par نحل plus بالكود plus. بين. Puce. Déverrouille. DV puce. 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 Ok. Puce. Puce. Ok. Puce. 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 Déverrouillage par code. Puce. Puce. Notification. Activé. Bouton. هكذا كيتحلي بالكود بين ونحاول نستو وندير دابا البصمه ديالي انا نحطها فوق الكابتور نحط الاصبع ديالي فوق الكابتور دومبرانت Activé. Bouton. تحل وبهذا كنتيستيو لومبرانت كنلقاوها باللي فعاله 100% فنحاولوا Remonter d'un niveau. Bouton. نشوفوا كيفاش ممكن نحيدوا هاد المساله هادي كنا اجوتينا هاد الكود بين و لومبرانت بغينا نحيدوهم كيفاش نديرو غادي نمشيو لنفس البلاصه Écran de verrouillage. Rechercher. écran Bouton. de déverrouillage Mode de déverrouillage. Smart lock. Comme Mode si de au- déverrouillage. Code PIN. mode- Empreinte. de déverrouillage code PIN et empreinte غندخل ليها
Modification. غنمشي حتى Suivant. اوكي. Bouton. Remonter d'un niveau. Confirmer. Entrer le. Modification en cours. Mot Ah, de passe. هنايا Zone de modification. عطيني ندخل المود باس ديالي بيان سور Un. او Un. الكود بين ديالي. Plus 9. 9. 1. Caractère 4. Fin de champ. Remonter d'un niveau. دابا Bouton. مشيت الاوكي. Mode. Glisse. Modèle. Code PIN. Mot de passe. Aucun. هيا اوكي وكنختارها. Vos empreintes vont être supprimées pour votre sécurité. Si vous utilisez l'authentification par empreinte dans des applications, vous devrez enregistrer à nouveau vos empreintes pour utiliser ces applications. قال لي راه بيان سور غادي يتمحاو لي زومبرانت لي ديجا اونجستري. Annuler. Bouton. نمشيو Supprimer les données. Bouton. تسوبريمي لي دوني. Annuler. Bouton. عطانا عاوتاني انولي Supprimer. Bouton. وسوبريمي. نديرو بيان سور سوبريمي. Écran de verrouillage. Mode de déverrouillage. Aucun. ودابا ولات لنا مود دو ديفيغوياج اوكان. وبهذا كنكونوا وصلنا لنهاية هذا الشرح البسيط، فكنتمنى ان شاء الله انه يفيدكم، وكنقول لكم سلامة ونشوفكم ان شاء الله في شي بودكاست ماشي. السلام عليكم.